Amerikami præsidentip NATO-llu qullersaata isumaqatigiissusiaat qanoq imaqarnersoq Naalakkersuisut siulittaasuata ilisimasaqarfiginnginnerarpaa. Taamaattorli. Killissagut qaangerneqassanngillat nunarput killeqarfiginut tunngasut, nunatsinni aqutsiniarnermut tunngasut. Taamaattorli suleqatigiinneq ataqqinnittut pitsaasorlu piareersimaffigaarput. Inuugujoq, nalunaaqutaq arfineq-marlunngormat ullumikkut januaarip 22-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerikap nunarput tamakkiisumik atorsinnaalernissaa pillugu Donald Trump NATO-llu qullersaata isumaqatigiissusiorsimallutik Trump allappoq. Imaluunniit Trumpip oqaatigaa. Tamannali Naalakkersuisut siulittaasuata ilisimasaqarfiginnginnerarlugu ualeq manna apersorneqarnermini oqaatigaa. Siullermik ilisimavarput oqaloqatigiittoqarnikuusoq. Aamma oqaloqatigiittaat sioqqullugu qanittumi uagut nammineq aallartitarput Vivian Motzfeldt nunanut allanut naalakkersuisoq oqaloqatiginikuuaa. Paasitinneqarpugut oqaloqatigiissutaanikut kalaallit danskillu akornanni taavalu NATO-lu taakkuuku præsidentimut apuunneqarnikut. NATO ataani iliuuseqarneruneq illersornissakkut tamaani Issittumi iliuuseqarnerunissamut tunngasut eqqartorneqarput. Kisianni tigussaasumik isumaqatigiissut isumaqatigiinniarnerillu ingerlanikuunngillat. Aamma tusagaqanngilatit illit tassami pisortatigoortumik. Tassa ullumikkut ersarittumik oqarpunga naluara suna isumaqatigiissut eqqartorneqartoq. Nunatta pillugu, kunngeqarfik Danmark pillugu isumaqatigiinniarsinnaasut tassaapput uagut. Uagullu isumaqatigiinniarnermi taamaattunut peqataanikuunngilagut. Illersornissamut isumaqatigiissut 1951-imeersoq. Tassami. Allanngortinnissaanut Naalakkersuisut arlaatigut piareersimavisi imaluunniit piareersaateqarpisi? Tassa aallaqqaammulli suleqatigiinneq pitsaasoq ataqqinninnermut aallaavilik ingerlasinnaappat Naalakkersuisuni ammaffiginikuuarput isumaqatigiissutit taamaattut nutarterneqarnissaannut piumasaqartoqarpat oqaloqatigiissutiginiartigu. Allatigut suleqatigiinneq annertusarneqassappat oqaloqatigiissutiginiarlugu. Taannalu aamma maannakkut nuannaarutigaarput toqqaannarnerusumik oqaloqatigiinneq taanna suleqatigiissitaq aallaavigalugu ingerlanneqarnissaa. Kisianni allanngortinngilaa uagut killigut. Killissagut qaangerneqassanngillat nunarput killeqarfiginut tunngasut, nunatsinni aqutsiniarnermut tunngasut. Taamaattorli suleqatigiinneq ataqqinnittut pitsaasorlu piareersimaffigaarput aamma isumaqatigiissutit taamaattut eqqarsaatigalugit. Ippassaq tavussimi Donald Trump oqarnera naapertorlugu, imaluunniit oqalugiarnermini oqaatigisaasa ilagivaat, sakkulersortoqassanngitsoq, illit tusarlugu taanna qanoq eqqarsarpit? Tassami ippassaq tungaanut sunaluunniit mattunneqarnikuunngilaq. Taannalu Naalakkersuisuninngaanniit akisussaasuuleqarluta piareersarfiginikuuarput. Soorunami tusarluarnarpoq. Tusarluarnarpoq taanna peerneqartoq. Taamaattorli toqqammaviusumik isumaq nunarput pigineqartariaqarneranut tunngasoq. Taanna ippassaq peerneqanngilaq. Taamaammat suli suliassaqarpugut, oqaloqatigiinnerit pingaarutillit suli ingerlattariaqarpagut, qulakkeertariaqaratsigu iligiinni. Tassa NATO ataani aamma peqataanerput taanna nukittorsarneqassasoq, taannalu aamma piareersimaffigaarput nunatsinni. Taava imatut suli annerusumik pisoqarsinnaanera aamma piareersimaffigissavarput. Tassami suleqatigiinnerup aqqani illersornissakkut, inuussutissarsiornikkut, niuernikkut, aatsitassarsiornikkut suleqatigiinnerup aqqani iliuuseqarnerunissamut Naalakkersuisuni piareersimanikuuvugut ulloq siullermiilli. Oqaloqatigiinnerit pitsaanikuunngillat. Tusagassiorfitsigut ingerlanikuupput, ullaakkut itertarnikuuvugut siorasaarisoqaqqissimasoraasiit. Taakkuukkut qimakkusullugit diplomati atorlugu, toqqaannartumik oqaloqatigiinneq atorlugu, maannakkut pitsaasumik aqutsiussiniarsarisugut, suli suliassaqaqaagut, suli oqariartuutit imatut toqqissilluinnaqqissaarnissatsinnut pititsinngillat, taamaattorli oqaloqatigiinnerit pitsaasunik ingerlatsisoqarusunnera. Taanna tassami pitsaasutut nalilertariaqarpoq naak suli suliassaqangaatsiaraluartugut. Excuse me? Suleqatigiissitaliaq aqqutigalugu aaqqiaginngissutaasunut aaqqiissutaanissaa isumalluarfigineqartoq Jens Frederik Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat pillugu NATO-p qullersaalu sinaakkutissatut isumaqatigiissuteqarsimalluni ippassaq allappoq. Kalaallit Nunaanniiginnanngitsoq Issittorlu tamakkiisumik isigineqartoq NATO-p qullersaa oqarpoq. Ownership of Greenland, like you've said you wanted? It's a long-term deal. Kalaallit Nunaat pillugu isumaqatigiissusiornissamut sinaakkutissat pilersinneqarsimasut USA-p præsidentia Donald Trump Truth Socialimi ippassaq allappoq. Thank you very much. Trumpillu Fox Businessimiit ullumi apersorneqarnermini oqaatigaa Kalaallit Nunaannut tamakkiisumik isersinnaatitaaneq pillugu isumaqatiginninniarnerit aallartinneqartut. NATO-llu qullersaa maanna oqaaseqarpoq. Issittumi immakkut aqqutit ammariartornerini Issittup Ruslandimiit Kinamiillu illersorneqarnissaa ukkatarineqarnerusariaqartoq Trumpip siullermik præsidentiunermini oqaatigisareeraa NATO-p qullersaata siulliullugu erseqqissaatigaa. Not only Greenland. Kalaallit Nunaaginnaanngitsoq Issittorli tamakkiisumik isigalugu. Tamannalu Trumpilu ippassaq eqqartorsimallugu NATO-p qullersaata oqaatigaa. And what we discussed yesterday, it was a very good discussion, is how can we do that? Ippassarlu pitsaasumik oqaluuserisarput tassaavoq qanoq taamaaliorsinnaavugut. NATO-mi iligiit ataatsimoorluta ikiuusinnaavugut nunat arfineq-marluk avannaaniittut allallu qanoq tapersersorsinnaavaatigut. Nunat arfineq-marluk tassaallutik USA, Canada, Island, Danmark, Sverige, Finland aamma Norge. How can we make sure that these countries collectively Issittup isumannaatsuunissaa nunat taakku ataatsimoorlutik qanoq qulakkeersinnaaneraat russit Kinamiullu takkutinnginniassammata. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu russit Kinamiullu aningaasarsiornikkut sakkutooqarnikkullu Kalaallit Nunaannut isertersinnaannginnissaat qulakkeerniarlugu suniniuteqarnermut NATO-p qullersaata ilaanerarpaa. And that will be a discussion taken forward based on what already happened last Wednesday when Marco Rubio and Tamannalu oqaluuserineqaqqinnissaa Marco Rubiop præsidentillu tullersortaata Vancep danskit aallartitaasalu pingasunngornerup siuliani oqaluuseralugu suliniutiginiagaasa ingerlateqqinneranut tunngavoq. Tassalu russit Kinamiullu Kalaallit Nunaata aningaasaqarneranut sakkutooqarnikkullu isertinngisaannarnissaat. Can never happen that the Russians and the Chinese gain access to the Greenland economy or in a military sense. Danmarkip ministeriunerata Mette Frederiksenip tusagassiortunik katersortitsinermi kingullermi oqaatigisani Facebookimi saqqummiussamini oqaatigeqqippaa tassalu Naalakkersuisut danskillu naalakkersuisui pillugit pisut pineranni qanimut oqaloqatigiuarlugit. NATO qanimut oqaloqatigaarput aamma NATO-p qullersaa Mark Rutte Davorsimi præsident Trumpimik ataatsimeeqateqarnissaata siorna kingornalu oqaloqatigiuarpara. Tamatuma saniatigut kunngeqarfiup naalagaaffittut killeqarfii oqartussaassuseqarnerlu pillugu apeqqummi Danmarkip inissisimaffia NATO-p nalornissutiginngikkaa ministeriunerup Mette Frederiksenip paasissutissiissutigaa. Kunngeqarfiup Danmarkip inissisimaffia NATO-p ilisimaarilluarpaa politikkikkut suut tamaasa isumaqatiginniutigisinnaavagut, isumannaallisaaneq, aningaasaliinerit aningaasaqarnerlu. Oqartussaassuserpulli isumaqatiginniutigineqarsinnaanngilaq. Ministeriunerup erseqqissaatigaa Kalaallit Nunaat Danmarkilu sinnerlugit isumaqatiginninniartartoq tassaasoq Danmarki. Danmarkillu inassutaa malillugu Issittumi NATO-p najunnerulernissaa isumaqatiginniutigineqartoq tamannalu nunatsinni naalakkersuisut suleqatigalugit pisoq ministeriunerup aamma nassuiaatigaa. Sinaakkutitut isumaqatigiissut pisortatigoortumik suli saqqummiunneqanngikkaluartoq tusagassiorfiit arlallit tusarfiit kinaassutsimik isertuussisut tunngavigalugit USA-p Danmarkillu illersornissamut isumaqatigiissutaat 1951-imeersoq isumaqatiginninniutigineqaqqinnissaa allaaseraat. Amerikamiulli nunatsinniinnera pillugu paasisaqalaariarta. USA sorsunnersuup kingulliup nalaanili ulloq manna tikillugu sakkutooqarnikkut nunatsinniittuarsimavoq. Pituffimmi Thule Air Base 2023-mi Pituffik Space Basemik taaguuserneqalersoq pillugu danskit USA-milu naalakkersuisut 1951-imi USA Pituffimmi sakkutooqarfeqalernissaanik isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissut ukiut ingerlanerini arlaleriarluni naleqqussarneqartarsimasoq ulloq manna tikillugu suli atuuppoq. 1951-imi isumaqatigiissut USA-p nunatsinni sakkutooqarnikkut inissisimaneranut sunniuteqarluarsimavoq. Tamanna sioqqullugu sorsunnersuup nalaani USA Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu ilaatigut aamma sakkutooqarfeqarsimavoq. 1992-imili USA-p Kangerlussuaq sakkutooqarfittut qimammagu Pituffimmi sakkutooqarfik USA-p nunatsinni sakkutooqarfiattut kiserngoruppoq. USA-p Pituffimmi sakkutooqarfeqarnera radareqarfeqarneralu ingammik sorsunnerup nillertutut taaneqartartup nalaani USA-mut sunniuteqarluarsimavoq. Tamannali aamma inughuit Avanersuarmiut qangaaniilli Uummannatoqqami najugaqarsimasut Qaanaamut eqqaanilu nunaqarfinnut 1953-imi pinngitsaalisamik nuutitaanerannik kinguneqarpoq. Sakkutooqarfiit saniatigut Amerikamiut nunatta ilaani Ikkatsimi aamma Marrarmi Nuup kujataatungaaniittumi eqqagaat ilaatigut biilikut nappartarpassuillu qimaanakkat salinneqartut sammineqartareerput. Maanna Pituffik Space Basep saniatigut USA aamma allamik nunatsinni sakkutooqarfeqalernissaa ilimanarsilluinnarpoq. Tamannami pillugu USA-p præsidentiata Donald Trumpip NATO-llu qullersaata Mark Ruttep tamanna ippassaq oqaluuserigaat ilaatigut danskit nutaarsiassaqartitsiviisa ippassaq saqqummiuppaat. Qanorli isumaqatigiittoqarsimanera suli paasinarsinngilaq. Amerikamiut timmisartorsuat B-52 qaartartunik ussisoq Pituffiup kujataata kitaani 14 kilometerinik ungasitsigisumi 1968-imi januaarip ulluisa 21-ani nakkarpoq. Timmisartorsuarlu nakkatsiaannartoq Pituffimmi sulisut piniartullu timmisartorsuup qaartartullu sinnikuinik saliiartortinneqarput. Kalaallit Nunaat nunarsuarmiunit ukkatarineqaleruttorfiani ministeriunerit tallimat nunat avannarlerneersut aqagu nunatsinni ataatsimiinnissaraluartik kinguartikkaat nalunaarutigineqarpoq. Nunat avannarliisa ministeriunerit tallimat nunatsinnut aqagu tikeraasamaaraluarput. Ministeriunerit nunanit ukunaneersuupput: Island, Norge, Sverige, Finland aamma Danmark. Angalanissaalli kinguartinneqartoq Norgep ministeriunerata Mellom økonomiske ledere, der er Trump. Jonas Gahr Størep norskit tusagassiorfiinut paasissutissiissutigaa Ritzau taama allaaserisaqarpoq. Kunngeqarfiup Danmarkip, USA-p NATO-llu akornanni pisut eqqarsaatigalugit tikeraarnissaq kinguartinneqartoq, tikeraarnissarlu kingusinnerusukkut ullulerneqarumaartoq, Norgep ministeriunera oqarpoq. Tikeraarnissamut piffissaq ingerlaavartumik nalilersussavarput, Norgep ministeriunera Jonas Gahr Støre oqarpoq. It is talking about acquiring Greenland. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen naalagaaffinni siuttunik nunatsinnut tapersersuerusuttunik aatsaat tikeraarniarneqalinngilaq. Franskit præsidentiat Emmanuel Macron siorna juunimi tikeraallatsiarpoq. Taassuma tapersersuinerminik aamma Donald Trumpimut akerliliinerminik takutitsinermi saniatigut franskit Nuummi generalkonsulateqarfissaannik ukioq manna ammaanialikkersaarnerat saqqummiuppaa. Tyskit illersornissamut ministeriata tullersortaa Niels Schmidtip Nuuk aggustimi tikeraarpaa. Soraarnerussutisiaqartitsinermik aaqqissuusseqqinneq pillugu suleqatigiissitap immikkut ilisimasalinnik inuttaqartup ataatsimiinnera siulleq januaarip 13-ianni 14-iannilu ingerlanneqarpoq. Pisortat utoqqalinermi soraarnerussutisiarititaat soraarnerussutisianillu aaqqissuussinerit allat sulinermut ilaatinneqarput. Siunissamullu isumannaakkamik isumaginninnikkullu oqimaaqatigiittumik soraarnerussutisiaqartitsinermik aaqqissuussinermik piareersaanissaq siunertaalluni. Sinaakutit erseqqinnerusut ukiunilu aggersuni sulinissamut anguniakkat qitiusumillu sammisassat ilanngullugit ataatsimiinnermi siullermi aalajangersarneqartut suliffeqarnermut naalakkersuisoqarfik taama nalunaarpoq. Kommune Qeqertalik, Qeqqata Kommunia Naalakkersuisullu nunamik allanngutsaaliukkamik pilersitseqatigiinnissamik anguniagaqarlutik suleqatigiissuteqalerput. Qeqqata Kommunia taama nalunaaruteqarpoq. Nuna allanngutsaaliorneqartussaq Kangerlussuup eqqaanigit Qasigiannguit kujataata tungaa tikillugu pineqarpoq. Atuagassiami paasissutissiisumi allassimavoq nuna allanngutsaaliukkatut anguniarneqartumi piniarnerit, asimiinnerit takornariartitsinerillu ileqquusumik ingerlatiinnarneqarnissaat kissaatigineqartoq. Anguniarneqartorlu piviusunngortinnagu innuttaasut siullermik tusarniaavigineqaqqaarnissaat aalajangiunneqarpoq. Suliarlu maanna aalisarnermut, piniarnermut, nunalerinermut imminullu pilersornermut naalakkersuisoqarfimmit ingerlanneqarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumiit takutikkumasavut. KNR-ip nutaarsiassaatai allat aammalu aallakaatitassiat allat KNR-ip nittartagaa knr.gl iserfigalugu misissuataarneqarsinnaaneri naggasiutigalugu eqqaasitsissutigissavarput. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisi.